Mawa bwino tabweranso lero pa 17 Julayi. Tabweranso Amalawi kuti timvetsetsane tithandizane tikambirane ziwiri zitatu. Nkhani ili pano si nkhani yodabwitsa, nkhani ili pano ndi ya dziko lathu la Malawi. Dzulo pa radio pena ndi pena ma newspaper munali nkhani yokhudza ma presidential candidate amene tili nawo, kuti zikudabwitsa ulendo uno tili ndi ma presidential candidate ambiri chifukwa chani. Nkhani imene tingakambe apa siyozengereza yayi, tisavutikenso kufunsa kuti chifukwa chani yayi. Yankho lilipo lokhazikika, kunena kuti ngakhale pakhomo eti pa banja family, amayi abambo ndi ana awo, abambo abereka anawo, koma kukacha ndi kukachaso kukamwa zosamala family yayi. Amayi ndi kumaganyu kachapitsa kutani makomo mwa anthumu, ana pakhomo pamene paja samakulira onse nyumba imodzi, anaja amabalalikana. Mundimvetsa Amalawi, anaja amakapezeka wina ndi street vendor, wina nsikana wakalowa ntchito ya nyumba, wina chifukwa chani? Utsogoleri pakhomopo palibe utsogoleri. So ine ndikudabwa kuti anthu tikudabwa chani? Tisamadabwe, osamadabwa chule m'madzi muli mwake. Amalawi, ichi ndi chimodzi mwa chizindikiro chakupusa kwa utsogoleri wa ulendo uno. 2019 chani kunali ma presidential candidate kandi 7 kandi 6, mwandimve? Imene ija kunali kungopanga exercise maufulu anthu kuti kodi zimatheka, kodi tingathe, koma sizinali zinthu zoti wina akamapangira kupsa mtima. Let's be honest, this time around aliyense akuzigunda pa mtima kuti koma chakwera zimene akupanga chilazaro amene zimene akupanga zimwina ineyo nditapula nimuchotse Lazaroyo. N'chifukwa chake mukuona lerolo ma presidential candidate ali paliponse. Even ineyo wina akatandipatsa 10 million ndikhoza kukayima as a presidential candidate. Chifukwa chani? Tikumva kupweteka ndi uchitsiru umene uli lero. Boma m'malo moti ayendetse Chakwera watenga boma jakupasa Chimwendo banda. As a result, Chimwendo anabadwa ndi moyo wokupha, nimene anabadwira muja nimene alili amaonekera muja, anabadwa ndi moyo wokupha. Amene ndi munthu oyipa, kuyipa nkhope ndi mtima omwe, kuti aku Mulungu samalakwitsa, amadziwa kuti ichi mmene ndachiwomberamo chikhaso ndi mtima oyipa. Chifukwa chake Chimwendo akuyendetsa dziko likoma mwankhanza, mokupha, mozunza. Taona nimene yayenda milandu dzulo ku khoti, zochititsa manyazi zosembeze kumachitika ku chipani cholamula, koma zikuchitika. Ndelero Amalawi tikudabwa ta chifukwa chani ma presidential candidate achuluka chonchi from 7 to 18. Double as much. Chifukwa cha kupusa kwa utsogoleri umene uli lero. Utsogoleri wale tilibe utsogoleri. Ndipo ndimamva chisoni tikamakumbuka tsiku lina akamvotera Chakwera kuti ndali tsiku lopweteka kwambiri. Munthu osowa mtendere, munthu osayamika, munthu amene ife timapusitsika kumene timwina ndi m'busa achita zinthu zosiyana, lero wabweretsa dziko la Malawi mavuto kwa mavuto. Ndiye tikamadabwa kunena kuti chifukwa chani ma presidential achuluka. Yankho lilipo lokhazika ndipo lachidziwikire, ndipo silovuta kuliganizira. Lilipo utsogoleri tilibe. Ndiye wina aliyense akungoyerekeza kuti mwina kapena ine ndithoka isera, mwina kapena ine ndithoka achotsawa ndipange zina zachilendo. Ndi zimene zikuchitika tikuzionazi. Nkomwe tikamakhala ifeyo timanena kuti mdziko muno ndi president kunena Chakwera. Mulibe muno ndithu tikanayi ngoyenera kukambirana masiku awiri atsalawo. Uyu angokhala padera, titatengako mwina boma logwirizira limalizitse kwatsaku chifukwa akulu andi afika pena pake pa 0 pa 10. Zimene zamveka lerozi kunena kuti dzulo anayitana azibusa ena opepera ndiponso awachita bwino kwa akunthako. Azibusa opepera awapasapasa ma 50,000 kumeja nkuyaba kwatibula. Boma la mtundu wanji limene? Boma la mtundu wanji limene Amalawi taganizani munthu awayitana ndithu anthu anyama apolisi amene amenya anachokera kuti sanyamata omwe azikwanje. Tikamanena kuti anyamata azikwanjewa akumatumidwa ndi MCV, lero mwaonatu akamenyera anthu ku State House komweko.
apapa tinganene kuti anasochera anyamata azikwacha nkumene amakhala ku State House, nkumene amakhala nkumene amenyera anthu aja. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti iyi si nkhani yoti tizifunsana kunena kuti chifukwa chani anthu achuluka, anthu akuchuluka chifukwa cha kupepera kupusa kwa boma limene lilipo lero, nchifukwa kukupezeka makandidate, ma presidential candidate alipo ambiri. Nkhani ndimeneyo palibe simene tingayankhe, ndichimenecho chifukwa chake. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti dzulo timayankhula nkhani ya Annabel Mtalimanja kunena kuti zimene akupangazi sizikuchita bwino, tufuna auditing ikachitike. Komanso tikudabwa kuti chifukwa chani akunena kuti munthu aliyense akavotera pamalo pamene amakhala. Nkhani imene tikuyipitirizabe kunena kuti nkhani imene iyi ndi triki yayikulu imene anthu amene akonza yonena kuti akapangapanga zawozo ndipo amatuka nkhani yoti asilikali amavota day before. Sakavota asilikali akavotetsa anyamata awazi kwa njaja. Nchifanya kakukaniza kunena kuti anthu asakalo mathematics chifanya zimenezo afuna akavotetsa nyamata ali kuntakatakaja, akavotetsa nyamata azikwanjaja, akaneno chakwera wina nda nyamata amenachi. No way, sizitheka ku Malawi. Annabel Mtalimanja sizitheka. Tikubwerezatu, musaona ngati tife tikucheza, tikubwereza nkhani imene sizitheka. Apapa tikungopemphera, tafinya makolola anthu kupemphera kunena kuti majaji Mulungu awayendere, milandu imene ili ku court iweruzidwe mwachilungamo, iyende mwamtendere. Ndi zimene tikudikira, ndipo timadalira majaji athu m'Malawi muno, makhoti athu timadalira. Ndinuyo MCP amene mufuna tisokonezera makhoti athu, mmene munasokonezera 2020 ndinuyo MCP munasokoneza. Chifukwa nthawi imeneyi panalibe chifukwa chimene chinabwera 50+1, chisankho chija aliyense anavota payekha. Panalibe chifukwa chokaphatikizana anthu, kuphatikizana kunabwera 50+1 chifukwa cha wrong judgment imene inachitika nthawi imeneyi. I'm sure kuti panopa aona kuti izi ndi nkhandwe awasi anthu, izi ndi nkhandwe, ndipo ulendo uno ife tikukhulupirira majaji athu ndipo tikuwalemekeza kwambiri pa ntchito yopambana imene amagwira. Kupatula majaji 5 aja, majaji 5 aja, shame on you. Mulungu inuyo akakulangani fanda amene mwabwetsa chipwirikiti m'Malawi muno. Ife achina kasamba, ife achina chilima, ndiye kupitira mpaka na leroyi munayambitsa ndinuyo. Kukanakhala achina chilima sana phalizana ndi achina chakwera kuifa imene kunalibe. Kuphatikizana kumene kuja kunabwera chifukwa cha 50+1. 50+1 it was a long decision. Simunayenera kupanga zimezi, sizinayenera kukhala chonchija. Koma chifukwa chanena kuti anthu anakukonderani chifukwa cha ndalama zimene mumapasidwa, anthu amaona ngati kuti mukupanga zinthu zanze, not knowing kuti mukuliononga dziko la Malawi. You can see today where we are. Ndiye ndimafuna ndikukumbuseni Annabel Mtalimanja. Kuli mayi Anastasia Sosa alipobe. Ngati zikukulakani zakukuliyani, tapita kwa mayi Anastasia Sosa mkaje seek advice, akuthandizeni. Kuli Chief Kachali, is it just Richard andani awo amene mwasinthana nawowa, mupite kumeja mukafunsira akulu munakwanitsa bwanji nthawi ya nkhondo ngati imeneyi, akakuwuzeni chinsinsi chawo. Musatenge for granted Amalawi ngati ndiopusa. No, izizi zatikwana. Musatipangise ife tizisowa tulo chifukwa chokuganiza nini. Who are you after all? Musatisowetse mtendere. Nkhani imene ndikunena pano ndionena kuti utsogoleri tilibe. Utsogoleri ku Malawi tilibe. Ndi chifukwa chake lero mpaka ma presidential candidate 18 achani dziko lake liti anthu 21 million. Inuyo ngakhale inuyo Malawi anthu 21 million angakakhale ma candidate 18 olembetsa kukakhala 7.3 million. What's that? Toka Malawi iso na feso toka achina manganya ati maina ake ndi aja oti kutchulira mwana kulira atsogolera ake soyipa ni mitima yomwe ndi nkhope zomwe achina manganya mungakhale ma presidential candidate ena jakuti ndani ka ndani. Shame on you anthu inuyo mukutimvetsa kupweteka Malawi mufuna chani kweni ndendiziye munakaona ukatoto mmene kunalira manganya. Zimene ndi zizindikiro zonena kuti you are not qualified to be a president. Musatitopetse ifeyi, musatitopetsa maji siye ndi dziko lindiratu silani nokha anthu andale inuyo. Achakwera kumene muliko mukhale mulowa kuchipinda kwanu muloweko nokha. Musakhaleko ndi Richard wanu chisiru yani chimango kupusisani. Muzifunse kuti koma ndizoona anthu 7.3 million ma presidential candidate 18 olowelesho yake zikakhala yotani. Ndetu munamizana kuti
tikadzavota koyamba kachiwiri tidzatenga palibetu kandidate amene mungadzamtenge chifukwa chonena kuti kaya muli pa namba 2 kaya pa namba 5 ndi akakuvota inu kuwina simukuwina ulendo uno apa Babylon wagwa nkhani yaketu ndi imeneyo. Malawian Cameras. Don't forget to subscribe.